Herkese selamlar değerli dostlar. Bugün kanalımızda trend temelli Fibo düzeltmesini anlatacağız değerli dostlar. Bunlara nasıl dikkat ediyoruz? Önemli seviyeler neler? Ayarları neler? Bunları vereceğiz. Videoyu iyice takip ederseniz rahatlıkla anlayacağınız bir strateji olacak. Bu stratejiye göre hangi seviyelerdeyiz, nerelerdeyiz, nerelere kadar yükselebilir bunları kontrol edeceğiz değerli arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle bir ayarlarından bahsedeyim benim kullandığım. Buradaki bakın Fibo tabanlı, yani trend tabanlı Fibo düzeltmesini elimize alıyoruz. Şu harekette. Önemli seviyelerden bir tanesi burada bahsedeyim ayarlarını vermeden önce. Benim için şu bölgeler önemli arkadaşlar. Birincisi tabii ki 0618. Daha sonra işlem takip ederken 1.13 bölgesi bu çok önemli. 1.13 bölgesinden sonra 1.618. En sonda hedefimiz olan 2.272. Bu seviyelerin üstündekiler ise kademeli olarak arttırdığım bölgeler. Takip ederken izleyeceğimiz bölgeler. Şu an itibariyle en önemli seviyeler 0.618, 1.13, 1.618 ve 2.272. Şimdi short pozisyonunu yani dönüşleri ararken ki baktığımız seviyeler farklı. Yükselişi ararken ki baktığımız seviyeler farklı. Burada ben şimdi yükselişle alakalı bir anlatım yapayım. Daha sonra talep ederseniz isterseniz düşüşle de alakalı bir video çekeriz bununla alakalı. Şimdi ayarlar bölümüne gelelim. Şöyle ayarlarını açalım. Siz videoyu durdurup burada ayarlarını yapabilirsiniz benimle beraber. Şu kısım 2.272'ye kadar aynı şekilde renkleriyle beraber yaparsanız benim kullandığım şekilde kullanabilirsiniz. Sıfır noktası turuncu bölgede. Burayı kapattık. 0.618 kutusu açtık. Bir tane sarı. Bir bölgesi yine turuncu. 1.13 çok önemli seviyelerden birisi. Bunu görebilmek için ben mor yaptım rengini. 1.272 beyaz, 1.618 beyaz. Bunu da renklendirebilirsiniz. Şöyle kırmızı falan yapabilirsiniz. Çünkü genelde oraya yükselişler gelir, takılır. Genelde yükseliş de seviyelerden birisidir. Sonra 1.88 bölgesi beyaz renkte, 2.272 bölgesi beyaz renkte. İsteyen buraya kadar alabilir. Daha sonraki seviyeleri ise ben kademeli şekilde arttırdım. İkişer ikişer atarak çünkü trende girdikten sonra yukarı seviyeleri takip ediyorum yükselirken. Bu arka planı kapattım. Karşıtı kapattık. Fiyat duruyor, kademeler duruyor, metinler duruyor. Bu kısmı da kapatmış bulunuyorum. Burada herhangi bir koordinatlarda veya görünürlükte herhangi bir şey yapmıyoruz. Bu ayarlarımız bu şekilde videoyu durdurup bu ayarları alabilirsiniz değerli arkadaşlar. Sıfır bölgesi. Tamam deyin kaydedin mesela buradan şablondan. Şimdi nasıl kullanıyoruz? Örnek verelim. Yükseliş için Ethereum'dan bakalım. Ethereum'da biliyorsunuz 100 doları 1000 dolar yapma serisinde dördüncü işlemimizi burada almıştık ve karlı kapattık. Kapatmamızın sebebi de zaten buralarda oyalandığını görünce yükseliş geldi. Şu an itibariyle kapatmasak zararda olacaktık. Belki de stop olacaktık. 3000 nerelerde kapatmıştım ben? 3087'lerde falan bu 3212'den açtığımız short'u kapattık. Zaten buradan da yükseliş gelmiş. Şimdi trend temelli nasıl kullanıyoruz? Trend temelli şöyle kullanacağız arkadaşlar. Tabii bu Ethereum'un hedefi buraymış. Yükselişine göre bakın buradaki bölgeden yüksek ihtimalle buraya tekrar bir vurup geri çekilme hareketi yapabilir. Şimdi trend temelli şöyle oluşturacağız. Bir düşüş gerçekleşiyor. Düşüş gerçekleştikten sonra 4 saatlik zamandayız. Bir hareketlenme geliyor bakın yukarıya doğru şurada. Bir düzeltme hareketinden sonra yükselişe devam ederken siz seviyeleri kontrol etmek adına trend temelli Fibo'yu ben şu şekilde kullanıyorum. Bu dip noktadan düzeltmenin geldiği fitile oradan da dönüşün geldiği dibe çekip bırakıyorum. Şimdi neden bu seviyeden birazcık işkillenmiş ve işlemi kapatmıştım? Çünkü baktığımız zaman daha önceki hareketinden dolayı şuradaki tam fitile bıraktım. Bunu da tam fitile bırakabilirsiniz. Dönüş yaptı. Şimdi bu bizim için nereye oturmuş? Bakın şunu kaldıralım aradan kafamızı karıştırmasın.
0.618 bölgesine bir retest hareketi yapmış. Yalnız burada 1.13 bölgesi kırıldıktan sonra buraya retest hareketiyle dönüş devam ederse genelde yükselişler 1.618 yani şuradaki bölgeye, buradan sonra da 2.272 bölgesine doğru gidiyor. Fakat 1.13 bölgesini kırdıktan sonra bir geri çekilme yapmış. Bakın nereye oturuyor bu bölge. 3069 bölgelerinde 0.618 bölgesiymiş ve buradan bir kez temas, ikinci temas, üçüncü temasta hareketlenmiş ve yüzde kaçlık bir yükselişe karşılık gelmiş. Kontrol edelim. Nereye değmiş? 1.618'de şu an değmiş ve %9, %9,5'luk bir yükseliş yapmış değerli arkadaşlar. Değerlendirilebilir de Ethereum'da güzel bir fırsat vermiş. Örneklerimize geçelim. Herhangi bir coin açalım şuradan. Burada bakın coin'i izliyorum. Şöyle bir baktık. Neredeyiz? Hangi aşamadayız? Nerelerden işleme girilir? Bunları kontrol ediyorsunuz. Düşüş gerçekleşiyor. Bir dönüş hareketi, sonra bir daha yukarıda bir dip. İşte burası ölçü alınabilir. Buraya geldim. Dipten düzeltme hareketinin yaşandığı yere çektim ve fitile doğru indirdim. Burada seviyeler bizim için önemli. Benim dikkate aldığım seviyelerden bir tanesi 0.618'di biliyorsunuz. Oralara dikkate alalım. Şurada bir tane var. 1.13 bölgesi kırıldıktan sonra buraya retest hareketine bakacağız. Daha sonra 0.600 1.618 ile en sonki TP'miz 2.272 takip edilecek. Şimdi bu coin ne yapıyor? Buradaki beklemeli bir işlem. Bunu çizeceksiniz. Ben nerelerden işlem alacağımızı anlatıyorum. Yani 0.618 bölgesinden işlem alıp 1.13 bölgesinden işlemden çıkan birisi olsa %6'lık bir kar alıyor. Tekrar düzeltme yapmış bakın aynı bölgeye, 0.618 bölgesine. Eğer 1.13 bölgesi sağlam ve kalın bir mumla kırılırsa, burada olduğu gibi değil bakın. Gidiyor fitillerle geri geliyor. Burada oluyor fitillerle geri geliyor. Ama burada sağlam bir kırılım geliyor. O zaman hedefi 2.272'ye ulaşır diyoruz. Peki burada ne yapıyor? Biz buradan pozisyona girdik. 1.13 bölgesi, bak 1.13 bölgesi sert kırılıyor. O zaman ben hedefimi TP'me tutmak zorundayım. %17'lik bir yükselişe karşılık geliyor. Buradan eğer düzeltme yerse 1.13 bölgesi bizim için alım fırsatlarının olacağı bölgelerdir. Kademeler artık bir kademe yukarı gidiyor. Buradan dönmezse 0.618 bölgesini takip edeceğiz. Kırılımla short'a, yukarıya doğru tepkilemesiyle long pozisyonuna girilebilir. Başka örnekler verelim. Yükselişe örnek veriyoruz şimdi. Eğer talep ederseniz düşüşüyle ilgili de izlediğim yolu sizlerle paylaşmış olurum başka bir videoda. Birçok coin'in hareketleri zaten aynı bakın. Ne yapacak? Düşüş gerçekleşecek. Düşüş gerçekleştikten sonra bir dönüş hareketi, daha yukarıda bir dip, RSI ile kontrol edebilirsiniz bakın. Veyahut da buradaki gözle kontrol edebilirsiniz. Geldik. Buradan kaldırdık. Şu şekilde takip ediyoruz. Ne yapıyoruz? Bu hareketlenme yaşanmış. Bu 0.618 bölgesini kırdıktan sonra bakın long pozisyonu denenebilir. Alış pozisyonuna girdik. Aşağısında stoplu. Ne yapacağız? 1.13 bölgesine bir öncelikle TP atacağız. Bakın oraya geliyor. Sağlam bir mumla kırılamıyor. Tekrar bu bölgeye dönüş yapıyor. Şimdi işlem almakta acele etmeyin. Çünkü yükseliş gerçekleşti. Bir düzeltme hareketleri gelecek. Yüksek ihtimalle ki zaten bu coin'den de anlaşılıyor. Buradan 0.618 bölgesine tekrar gelmiş coin. Tekrar 1.13 bölgesini denemiş ve oradan bir aşağı doğru geri çekilme yapıyor. Yani şu bölgede bir direnç oluşturmuş. Bakın bu coin'den neymiş? HFT coin. Şu bölgede bir direnç oluşturmuş. Eğer ki bu bölgenin aşılmasıyla yükselişinin devam edeceğini konuşabiliriz. Ama burada şu an itibariyle asılmış durumda. Sert bir mumla 1.13 bölgesi kırılırsa 1.618 ve 2.272 hedeflerimiz gerçekleşecek demektir. Devam edelim. Bir başka coin'e gelelim. Solano'ya bakalım. Burada da bu tren, yani bunu kısa zaman diliminde, bir saatlik zamanda, 15 dakikalık zamanda her yerde bu yapıyı oluşturduğunuzda kullanabilirsiniz. Ben şu an itibariyle 4 saatlik bir zaman diliminde bakıyorum. Şimdi burada da aynı şekilde hareketimiz bakın söz konusu.
Bu dipten bir hareketlenme var. En yüksek tepeden buradaki dönüş dibine çektikten sonra diyorum ki burada bir 0,618 bölgesi kırıldıktan sonra long pozisyonuna geri dönüşünde veyahut da küçük zaman dilimlerinde fırsat kovalayacağız. Ne yapıyorduk? Önemli seviyeler bizim için belliydi. Nerelerdi? Bu 0,618 bölgesinden pozisyonu yakaladıktan sonra 1,13 bölgesi, 1,13 bölgesi kırılıp yukarı doğru hareketlendiğinde 1,618, daha sonra 2,272 hedefi gelir. Mesela bu coin'in şu an itibariyle Solano'nun hedefinin geldiğini görüyoruz. Bir düzeltme hareketi gerçekleşecektir. Buradan işlem alan birisi buraya TP'sini tutmuş olsaydı şu bölgeden işlemini yakalayıp hedefine ulaşmış olacaktı. %15'lik bir yükselişe karşılık gelmiş. Bakın dikkat edin. Coin 1,13 bölgesini aştıktan sonra nereye retest yapıyor? Yani 1,13 bölgesine doğru retestini yapıyor. Bu 1,13 bölgesi benim için değerli ve önemli, takip ettiğim, kırılımlarını incelediğim bir bölüm. Şimdi bakalım, geçmişe gidelim, şöyle geriden analiz edelim. İstediğimiz şeyler yaşanıyor mu? Birazcık hareketleri sert olan bir coin. Aşırı derecede yükselişler, aşırı derecede düşüşler gerçekleştiren bir coin. Bunu düşüş için de kullanabilirsiniz bu arada arkadaşlar, dönüş belirlemek amacıyla. Şimdi yükselişlere baktığımız için şuradan bir yapıyı kullanabileceğimiz şuraya bir bakalım. Yükselişle alakalı olabilecek bir bölüme şuradan bir değerlendirme yapılabilir. Akümülasyon bölgesi de var. Bununla ilgili farklı kullanışları var. İlerleyen zamanlarda videolarda çekeriz değerli arkadaşlar. Talepleriniz üzerine şu fitilden şu bölüme çekip şuraya bıraktığım zaman seviyeleri takip etmek adına bu coin'in bakın 0,618 bölgesini aşamadığını görüyoruz. Burada sağlam bir mumla kırılım yapıyor. 1,13 bölgesinden 1,618 bölgesinden red diyor ve çok fitil atan bir mum coin. Biraz sıkıntılı bir coin. 2,272'yi de nokta atışı getiriyor ama bu coin'e bu hareketi yetiştiremezsiniz çünkü anında fırlıyor, anında geri çekiliyor. Biraz hoş bir coin değil. Hareketleri çok sert ve şurada olduğu gibi bakın. Mesela bu trend temelliği çizdikten sonra dikkat ederseniz bölgelerin ne kadar geçmişten çizdik bakın. Bölgelerin ne kadar sağlam ve sağlıklı çalıştığını görüyorsunuz. Yani bu bölgenin sıfır noktasına kadar geldiğini, sıfır noktasından hareketlendiğini, 0,618 bölgesinin zaman zaman direnç olduğunu, 1,13 bölgesinin ise bakın burada satıcılı ve direnç olduğunu görüyoruz. Geçmişten güzel bir bölge bulup da üstünde durduğunuz zaman bölgeleri takip eder, güzel işlem fırsatları yakalayabilirsiniz. Son bir örnekle bitirelim. Ne yapıyorduk? Trend temelliyi kullanmak için öncelikle burada yükselişle alakalı geçmişten gelen bir çalışma yapalım. Sanırım bu coin'de yeni bir coin. Grafiğin devamı gelsin. Buradan bir yerden örnek verelim. Evet, şuradan bir örneğimizi verelim. Ne yapmış? Bir düşüş gerçekleşmiş. Buradaki son yükselişe sebep olan boğaz kırıldıktan sonra düşmüş ve dönüş hareketi gelmiş. Trend temelli elime alıyorum. Bu dip bölgesinden yükseliş yapıp düzeltme yapan yere indiriyorum. Şurada. Sonra bu bölgeyi takip ediyorum. Bu bölge bir kez red diyor, bir daha red diyor. Aynı şekilde bir daha red diyor ve kırılım gerçekleşiyor. Şurada işlem alınabilir şu mumda. Ne yapacaktık? Takip edeceğimiz bölge 1,13 bölgesi. 1,13 bölgesi kırıldıktan sonra 1,618 bölgelerinden eğer yükselişe devam ederse TP'sini gerçekleştiriyordu. Yani şuradan alınan bir pozisyonun, alış pozisyonunun, şuradan işlem alınan pozisyonun 1,618 seviyesinde kar alımı gerçekleştirildiğinde %19'a varan bir kar vermiş oluyor. Şimdi buradan çizdik, takip edelim bölgeleri. Daha sonra tekrar coin sıfır bölgesine kadar indikten sonra bir daha hareket gerçekleştiriyor. 0,618'den tekrar hareket gerçekleştiriyor ve elinde sonunda bu 2,272 dediğimiz son durak
bizim için gerçekleşmiş oluyor. Bu bölgeden sağlam bir satış yedikten sonra tekrar aynı bölgeden hareketleniyor. Bakın kaç kez bunu işlem alma fırsatı veriyor. Kar alma fırsatı veriyor. Bakın buralardaki karlar fena karlar değil. Şu bölgeden yakaladığın işlemi bu bölgeden çıkışını yapsan %20. Daha sonra bakın o bölgeyi aşamadığında tekrar sıfır bölgelerine kadar düşüyor. Ve baya baya bir aşağıya fitil atıyor. Buradan takip ettik seviyeleri şu anki durumu grafiğin sıkıntılı görünüyor. Artık yeni bir trend temelli buradan çizmek daha sağlıklı olacaktır. Buradan nasıl çizeriz? Şu kısımdan çizelim. Yani şu anki yeni yapıya göre konuşacak olursak coin şu an itibariyle 0,618 bölgesine gelmiş ve orası kırılım gerçekleştirmiş. Üzerinde de mum kapatmış. Yükselişine devam edebileceğini düşünüyorum. Bakalım mesela bu coin güzel bir long denemesi yapılabilir şu bölgeye kadar. En azından %6'ya şöyle %2'lik bir stop, %1,5'luk stopla takip edilebilir. Şu an itibariyle bu coin yön olarak yukarıya hareketini bir devam ettirmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar bu videoda trend temelli Fibo düzeltmesini inceledik. Seviyeleri verdik, ayarlarını verdik, kullanışını verdik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kendi uygulamış olduğum teknikleri, yöntemleri sizlerle paylaşıyorum. Bir beğeni yapmayı, videomuza destek olmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Telegram kanalımıza herkesi bekliyoruz. Orada istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Paylaşımlarımızı oradan yapıyoruz. Beşinci işlemi kolluyorum. Beşinci işlemi aslında 100 dolar 1000 dolar yaptığımız seride şu coin'de konuşmuştum videonun birinde. Toshi'de aslında istediğim yerden kıl payı döndü ve hareketini gerçekleştirdi. Bir bakalım bu coin'e. Söylediğim yerden yüzde kaçlık aslında işleme de girilebilirdi. Değerlendiremedim. %10'luk bir yükselişe karşılık geldi. Zaten videolarımı izleyen varsa bu coin'den bu bölgeden long pozisyon beklediğimi alınabileceğini söylemiştim. Güzel bir fırsattı ama işlem alamadık. İşlemi alamadığımız için de videosunu yapmadım. Şu an 4'te 4 gidiyoruz. Bunun neticesinde beraber birlikte kazanmaya devam edeceğiz. Hepinizi seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.